Дыгын, Онюлара, Петр Старостин. Мемлекеттен бидди ол мына говориста баллар биттен талан кеспите кыйбытым онтан халамын уже мына говоря как бидим то характер дегенин характер да булукта жерге ойдо он пулер булук анда бастан урут граждан көрдөк о нанар ке бит не тиерге рака биттен онтан каракардан киренсе ка каленер бэте спортмен зарктан нактар надо чүдүк любой хака эркете Эрчемнек, Хайдулах, Полнады. Бесин, Хигбет, Оус, Ототус, Киннера, Дыгын, Онюлара. Дыгын, Онюлара. Алексей Протодяконов. Меня зовут Протодяконов Алексей. Хигбет, Сахпун. Сиенный Кирам Рамон, Жемна, Выборе, Нагар, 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 Кирбиттер даны, ты были много говорили, жертвначилар даны, им бир бары. Дыгын анюлары кыттан, дыгын анюлары кыяхтар маралдар ба. Доксуң ол элим инструкторына. Дыгын анюлары. Иннокентий Колесов. Олар да кыттан нар, дыгыны көрер, хэргир этим. Ағалым кыттай нар дыревенттен кэдэн дыгыны көрер, дыгыт. Тон испер бага хана огардак биттен бар этим лаже. Спортду огардак биттен хелгибин, ова хаджан тустундан жаргарар этим спорт школларга. Дегенге киттерге ме кирерге отбор ахара ме хүрдя гырыхан. Олог бу битэхэг отборге чөрдін тоғыз кейгі кетті бүдайе. Бәсі хүрбе тоғыз мұсыр кімелер дегін онюлара. Дегін онюлара. Айсен Семенов. Я Дыгын Онюлара. Алексей Уваровский. Меня зовут Уваровский Алексей. Кебайлу мастан элегите туритахпин. Именно в ахалы көрінгерінен. Эбігойлы бит онюлар өрі тұтан, сөбілен, жарттанауын. Тұтутын өргерінен қарадақпыттан жарттанауын. Мастыкі рекордым 2 тігінші оң әтті лақата. 6-10 үштер кеббедім. Ол инінаға рекорд 6-12-кеті берінен сіппедім. Спортқа үрдік сетейлері бастатан тұран сағалатын қалар бақ езеті ерден. Біз ең сүрбет ауыз ұтып күнлергер бүгін онюларға көрсетті. Дүгін онюлары. Павел Друзьянов. Тисалбан Ватор, спортивный клуб Кадертнаван. Благодаря мне, как ты утом, догнал не ларвер. Джинна Хахайр Кихите. Благодаря Сайдах, Чехиней. У нас холст характер, да. Джона Кутта Холку. Кент Колстах. Джек Эргенига. Дурдахака Улухтах. Хеста Яхбен Бевин. Роман Салбан Тихих, Ситих Педлы. Воскі бақпын не қағар. Бәсі ең мүтбет ауыз отыз күнлеріге. Дүгін онюлары. Дүгін онюлары. Жұлыстан нағавицын. Онда таққа құры жәртін өмін бұғалды. Ағам ең әтеріп, ұлат тақына үйбан бөлдік сөй көпді, ұқалай жақын өпді өнді. Бұл тақын енде. Телевизорынан ең дүгін ендені көндамды. Әңәрін кері бөпті. Қысқолы қ Сүйісті келі ақтағы сүйіс метрі жамбамын бағас. Пек кейірі әппіде. Еті оны хейлі әппітер, оған кейін хейлі әппітер, оны көрім бағамын. Әс, үші өппінде енде көді ханамын. Әрел хана. Әрел хана қыдар, әңа кынаптам көді болып. Бәс айын хүббәт ауыз отыт күнлерігер. Дүгін онюлары. Дүгін онюлары. Егор Филиппов. Құты құқылған ден құрықтеге болыр. Әжігенге болғыда басталды. Ол құрықтеге. Ол кәнттен күтті қағы бөйтті әне ауды. Спорт мәскеттіне ауды.
Ихтибар хэттэбэнгэн габаргэр, юрмэхэнаад, хэйхэнаад, хэдбахулинэм урхэнаад, саморазвитие, психология. Хамэ главное, такие бэдэн чувствуют дэхтах. Хэддах турубка хаджарэн, хэддах тухти бэдэн, хэндэгэнэ кэээрэн дэгэчок. Дэгэн онюлара Леонид Филиппов. Меня зовут Филиппов Леонид Денболар. Осколок дохвиттен бир көрінгінен тухайын дин жарықтан матағым. Сүйрер дейтейм, қайырды дейтейм. Меня сақа әркейте бәйтін әтін сүйінен қалын әтшейін түрәйбіт дөйдетін жекергенін қарыстыр көміскүр кіқтақ болықтақ. Бәс үйін хүлбі тоғыз отып күнлерігер. Бүгін аңнетігер көрсек күт. Дүгін оңнюлара Алексей Иванов. Сирохотем багарети, многого имени, многого ненадежных, ханнекта отдельные кюрюны не им болбакаре. Кюстях, кюстяжеркетлую ханна кюная кеден, харалаку левоким, кюная жерктане ханнада. Ким туду дахо кеди, халур улеме ментрени, газ улехете боламан, коротине улевато лелибит. Мана бастан хюрюны, мана это зравной ненадежктане ханнада влахти. Ахсус, ахсус класскин, зравной бутчин хайдеркемига. Бесейн хилбет охсус отут күннелегер дүгін аңнюлары. Программалары Джокузге город кинетеатрдарын, театрдарын бары касларыттан, афиша екады.ру сайттан, офсет риц офистарыттан, Петр Алексеев улыса бәхіз нөмірдәғ жететтен, Билибин улыса 10А нөмірдәғ жететтен, онна улыстарға тарғатачылардан атыла. Белістер нөмір 36-92-91.